Enw fi di Thomas Owen, dwi'n gweithio i Swig Smoothies a fi ydy'r perchennog a managing director. So, mae Swig Smoothies yn brand smoothies o Gaernarfon, ond da ni yn mynd o gwmpas yn y fan yn mynd i lleoliadau fwyaf amazing Gogledd Cymru yn gwerthu smoothies. A hefyd, da ni'n mynd o gwmpas lot o ysgolion yn hybu bita'n iach a byw yn iach hefyd. So, o'n i'n arfer gweithio yn America a fydden nhw'n obsessed efo smoothies a juices yn fanna. So wedyn pan nes i gallu dod nôl i'r ardal yma, nes i feddwl am creu busnes smoothies a trio manteisio ar y cyfle yna. So dyna di lle da ni wedi gallu cyrraedd o hwnna. I lle mae'r job fi wan, sef gyda ni staff amazing hefyd, dwi'n meddwl mae bach o gwaith tîm. Mae hwnna'n un mawr ar sgil dwi wedi gallu developio yn wneud hwn. Gallu cyfarthrebu efo rhywun mwy na sgil arall, so gallu i gyfarthrebu efo cwsmeriaid. A hefyd wneud penderfyniadau o dan pressure, mae hwnna'n un masif pan da ni'n brysur, neu bod yna penderfyniadau pwysig efo gwaith tu ôl i'r busnes. Mae hwnna'n sgil dwi wedi datblygu oherwydd hyn. Mae o'n really yn good laugh. Dwi'n am disgrifio fo well na hynna, mae'n gret o laugh. Da ni'n gallu mynd o gwmpas gwahanol lleoliadau fwy amazing Gogledd Cymru yn gwerthu'r smoothies yma, a mae pob mor neis hefyd. Edrai rei list o canoedd y bethau o pam dwi'n cael ei swydd.